Yes, bo tambe ta kla pa bo elevá bo vibra positivo, selebrá bida i disfrutá ku entusiasmo di tur e kosnan bunita, e kositas rikasnan ku Papa Dios a bendishoná bo kuné? Wèl, aki bo tin ku hasi esei. Wèlkòm na bo programa Wentitud, un episodio nobo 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 mas ku diferente segmento kargá ku alegria, goso, koló, sabor, anto nos ta Excited di por comparti esaki cu bo y bo tin cu keda cu nos paso nos ta bay tin diferente segmento manera den nos segmento di Happiness Coaching unda abo por celebra cu nos den nos workshop unda cu bo nos a traha riba laga los na ansiedad pero tambe e self love pa asina bo tin cu vibra cu bo felicidad. Ke mendi keda cu nos pa bo wak esaki y den nos neshi nos a toca e tres nivelnan di felicidad. Ke men di akinan, bo por mira kon felisidat por tin un nifikashon basá riba diferente nivelnan aki den bo neshi. Keda ku nos pa bo sa mas di esei tambe. I nos sa, nos sa, nos sa, nos ask Nancy, nos pregunta di kon pa atendé ku e maskara. Bo tin ku keda pa bo wak. Bo por mira den nos segmento Dare to be Different con empresaria tambe por nifica asina hopi. Anto nos ta cera cu nos Wentitude Vibe. Ke men di, bo tambe mester keda cu nos y nos ta bay ta durante di siman disponibel pa bo, pa bo eleva bo vibra positivo a traves di nos YouTube channel, a traves di nos live, nos Facebook, pero tambe via Wentitude Official cu ta nos Instagram. Ke men di abo follow nos, like nos y share Riba nos redesnan sosial pa bo tambe keda den e goso ei. Bo mes sa, nos ta bai un beke break komersial, anto nos tin un chisbek seka bo. E programa Wentitud ta kortesia di 5999 Cargo, konektando Merka, Latinoamérika, Karibe i Europa ku servisio lié, efektivo i kumbiniente. 5999 Cargo, for all your cargo needs. All In Security, Sinti bo sigur ku bo aktividat òf negoshi ta bon kuidá. All In Security, your protection all the way. Yes, welcome back. Nos programa cada siman riba djaweps atardi 6 or y djadomingo anochi 8 or ta wordo ripiti. Ke men di si tin kosnan ku bo a gusta, ku bo ke mira, bo mesa oferta, bo ke hasi redu positivo, yama un hende lag'e tambe wak e programa, bo mesa. Nos ta kinan pa share e felisidat ei, anto den esaki nos ta bai ku e felisidat. Ke alegria, ke goso aki den nos Happiness Coaching. Den e segmento aki di e episodio aki di Happiness Coaching, bo ta bai haña oportunidat di join nos den nos workshop ku nos ta tin djasabra ei. Anto ei, kere mi, tur e kambio, tur e vibrashon, tur e kosnan, bo tambe por ta parti di dje. Wak ku nos den nos segmento di Happiness Coaching. Mi nomber ta Nancy Norisca, anto mi mihó kualidat ta ku mi ta bai den kontra tur kos pa gana. No ta eksistí ku mi ta mi ta bai pa gana. Den whatever it is, Anto mi tin un bateria in cas somewhere, mi bo descubri ainda na unda. Whatever happens, mi ta show up and let's do it! Alright guys, have a seat. Kiko ta nifica amor propio? Cerca mi e ta nifica ta na paz cu mi mes. Ora cu mi no ta laga nada, nada di pafó kibra mi paz. E situashonnan, pasobra nos ta haña nos den situashonnan dia a dia, anto ami ta haña ku den momento ei, ora mi ta na pas ku mi mes, mi tin e self love. Ok, ok, dus stima bo mes pa bo ta representá, pa nada pafó di bo no por kibra bo pas. Ta bisa bon? Alright. Bon, danki Dios, m'a konfia. Anto ora e ta dushi, e ricibo un ke bisa, ta falta di Fabiola. No, dicen, wak con bon mi ta. Wak mi, wak mi grandeza, wak mi celebracion. Ma engage. Anto e recibo ke celebra ku ta mi a engage. Pero ora ku bai malu, ta su haila así. Kon bin? Di kon? Di kon? Bo para ketu riba e koi? Henter e sekreto ei ta kon bo ta handle bo mente, bo kurason i bo willpower ku ta den e alma. Anto mayoria di nos no ke aseptá ku e willpower ta den nos. Nos ta kere ku ora e kos bai robes ta un otro a hasié ku nos. Ta un otro a pone nos hasié. Ta un otro ta su rason pakiko el a hasié a pone ku mi ta akinan. No, dushinan. E orígen di e orígen di bo ser ta ku bo ta konektá, bo tin un alma atraves di kua bo ta bin bin manifestá. Awor ku bo a skohe pa manifestá chatara, ta chatara tabata biba kinan ora bo a tuma e desishon ku bo willpower pa hasi bo chatara. Make sense? Mesun kos ku ora bo tuma bo desishon pa hasi grandesa, ki ta resultado? Grandesa. Ok? Blessings. Ok, awor dikon mi ta kinan ku bosnan? Pasobra felisidat tin tres nivel di bida. Felisidat tin e nivel di plaser, ku bo ta sinti biba, eksperensiá ku bo kurpa. Ok? Ke men di e fiesta ta dushi, e sèks ta ta master, hombe kuminda ki ta bon sua. Bo ta hasié, ta sinti dushi denter di bintikuater ora el a pasa, it's gone. Mayoria bia si bo keda kòrda, su tin ora bo ta asina fuma ku bo no ta ni kòrda. Pero si bo keda kòrda, that was a joke, bo so a kapt'é tambe. Si bo keda kòrda, e ta un e ta un e ta un herinnering, e ta un rekuerdo, anto bo no por hasi nada kuné. Entonces esei ta felisidat a korto plaso. Bo tin felisidat a mediano plaso. Felisidat a mediano plaso ta mará na pashon. Ta mará ku bo por konektá entre bo mente, entre kon bo emoshon ta anto entre bo willpower, ki bo ta hasi unda bo ta sinti bo apashoná, ku bo ta komprondé ku bo tin mas nifikashon ku djis bo so. Dus bo ta apashoná pa hasi algu ku ta yuda un otro òf ku ta sirbi un otro òf ku ta hasi un otro mihó. Bo ta apashoná, por ehèmpel, pa ta un sirbidó, pa ta den hustisia, bo ta apashoná pa ta kreativo, traha ku arte, bo ta apashoná pa ta yofrou skol, bo ta apashoná tin ora asta pa bo gewoon bai kana kanti awa, anto sinti gewoon E kaos di tur loke ku ta bientu, solo. Ayer mi a tende un podcast masha leuk mes ke e guy ta bisa kon bin nos tur tin problema ku kaos, anto ora kaos presenta den nos bida den forma disfrasá di problema pa nos solushoná pa nos por krese, nos no gust'é, pero ora nos bai sinta na laman ku tin tur e kaos di naturalesa, pasobra kaos, naturalesa awor nos a wòrdu kreá ku kaos. Naturalesa, Dios su kreashon ta kaos. Kon bin ora bo sinta na laman anto bo tende bientu ta ras dje aki banda, un otro un solo ta kima bo dje aki banda, ola ta posa aki banda nan para ta lanta bai dje aya banda. Kaos! Dikon bo ta bisa, Ey Dios, mute even e laman pa mi no tende e wavesnan. Dikon esei si bon ke organisa? E otronan si bo ke kontrola, organisa, ora bin kaos, no, para! Kita esaki, pone esaya, hasi esaki. Dikon e ora isi? Dikon in the midst di bo kaos, bo no ta bisa, oh wow, wak e paranan, oh wow, wak, ata wak el a bai laga mi, ata nechi wak el a laga mi ku debe tambe. Dikon e ora isi? E kaos ei bo ke mute. Pero bo ta wak e kaos di e Kreadó, anto bo ta sinta kontempla e ora isi ta oke. Duh. Dus biniendo bek, n'e kaminda ku bo ta awor aki, kiko ta si bo apashoná? Esei ta felisidat a mediano plaso. Anto felisidat a largo plaso, ku ta e terser fase, ta ora bo ta hasi kos ku propósito. Ora bo ta hasi un kos, anto e loke ku bo ta hasiendo, e loke ku bo ta bibando, e loke bo ta eksperensiando ta agregá balor no solamente na bo bida, pero na bida di mas hende. E loke ku bo ta tuma e desishon aki p'e ta ratel den bida di hopi mas hende. Anto ora bo tin felisidat ku propósito. Entre sero ku shete ba mira un kos, anto ba pens'é, ba persif'é. Entre shete ku dieskuater ba mira un otro kos, pasobra bo ser a kambia, bo kurpa a kambia. E perceptie di who you are ta cambia. Entre 14 cu 21 bo a percibi un otro cos. Mi ta kere den mi mes? Si of no? No, bis'é riba bo papel. Mi, ke men no no di no, skibié riba e papel. Mi ta mes balioso ku otro hende? Si of no? Mi ta skohe pa ta mi mes i no otro hende? Si of no? Mi ta orguyoso di mi logronan? Si of no? Mi a bisa bo no puntra mi. Si of no? Mi ta sinti mi bon ora mi haña elogio? Si of no? Mi por deal ku krítika? Si of no? Mi gusta solushoná problema? Si of no? Mi gusta purba kosnan nobo? Si of no? Mi ta respetá mi mes? Si of no? Mi gusta mi apariensia? Si of no? Mi stima mi mes asta ora otronan rechasá mi? Si of no? Mi konosé mi kualidatnan positivo? Si of no? Alright Milena, awor aki durante di bo workshop Self Love and Happiness konta nos bo eksperiensia. Mi experiencia, wow, mind blowing, dikon mind blowing paso bo sa tan tempo tabata papia mi ta mi ta analisa mi mes mi ta wak unda mi tin ah kina mi tin ku drecha ena oh mi lèt ena ba no e koin bai bon ena no mi lèt bai ta tan tempo ta papia ketu bai ami ta bezig ta self analyze self bo sa bezig ku mi mes puntrando mi mes i atendiendo mi mes kamindanan ku mi sa ku mi tin ku bai drecha. E tabata pa mi un experiencia di wow, ok, bin bij, bin bek paso hey nunca bo no ta ya grandi of nunca no tin suficiente pa bo siña to. Ami ta echt habri mi momento pa mi por a siña cu hey kico mas mi por haci, con mas mi por traha riba dje, con mas mi por mehora mi mes. So mi Si ke bo ta e duna, miho. yeah, si bo duna un cos cu bo ta bisa hey e coy pa mi ya caba a transforma. Alma, kurpa, alma i spiritu. Esei pa mi ta tantu ku awor mi ta bay ègt konsiente di bay desorayá nan tur tres i biba nan tur tres. So hopi bia mi ta ami ta afoi balansa. Ora mi wak mi mes, mi ta afoi balansa i mi tabata maltratá mi kurpa dor ku mi ta ta afoi balansa ku hopi den mi alma. Ta ora ki mi sa hey mi ta pone nan tur tres na den balansa ku mi por traha ègt kosá pa mi por tin nan nètjes na keda na balansa. Esei pa mi tabata top. Ta si bo por duna un un manera un invitashon un hende ku lo ke òf ku ta buskando felisidat kilo bo bisa? Mi bisa e workshop aki ta konsientisá bo asina tantu riba bo mes i kon bo por krese den bo mes, kon bo por krese i mehorá bo mes. E ta pone bo hasi self analysis, self analysis, anto kada bes bo sa, bo sa ku hey aki nan tiki, aki nan no, aki nan dòm esaki un tiki no, esaki mi tin ku subi ele, hey e outoestima no, e outentisidat no, es bo sa, anto asina bo ta keda, ami ta keda anto analisando pa mi tune nan up kaminda mi tin ku tune down òf mi tin ku, pero ègt pa mi por pone kosnan den balansa, mi sa ku sigur ku Nunca lo mi no ta completo, pero si mi sa cu lo mi ta hopi mas mihor. Regala bo mes un cambio, un oportunidad pa abo dicidi pa bo propio felicidad. Tres seccion priva cu Nancy Norisca. Tribi di ta diferente, Boek awe pa bo Happiness Coaching privá ku Nancy Norisca na 690 6870. Hey, den nos segmento di Ask Nancy kada siman abo por manda nos un pregunta riba nos WhatsApp number 690 6870. Anto di e preguntanan ei nos ta semper skohe un ku nos ta trata den nos segmento di Ask Nancy. Ke men di pan wak kumi E segmento di Ask Nancy aki, kua ta e pregunta ku nos ta kontestando ban den nos Ask Nancy? Yes, abo tambe por manda bo pregunta riba nos number seis nobenta seis ocho setenta y asina e por ta un di e preguntanan cu nos ta contestando den nos segmento Ask Nancy. Y ban wak cu mi e pregunta di e siman aki den nos segmento di Ask Nancy. Nancy Norisca, Con pa mi handle e hecho cu na mi trabou y pafó mi ta bisti un mascarada handle y di paden mi ta sinti mi otro? Wow, danki pa e pregunta, e ta un pregunta ku bo ta mustra bo vulnerabilidat i mi ke kuminsá ku e parti ei. E echo ku bo ta bisti un maskarada ta bini pasobra bo ta kere i bo ta pensa ku e lokual ku realmente ta biba den bo i realmente ku n'e momento ei bo ta sinti no ta loke ku e otro eifó na trabou òf unda ku bo ta lo ke mira i lo aseptá. Anto e ora ei pa bo por cover up esaki bo ta bisti e maskarada. Tuma un otro actitud cu ta practicamente diferente di loke bo ta sinti. E parti cu bo ta bisti e mascarada no necesariamente ta algo malo pasobra nos tur ora nos ta pafó nos ta otro un forma cu por ta na e forma cu nos ta na cas. Pero e ta importante pa entre abo con bo ta sinti y e mascarada tin menos espacio posibel di diferencia. Anto esey ta un proceso di traha riba bo mes, di descubri cu den bo mes semper tin un stem ta papia. Anto si e stem aki lo tabata abo, Lo bo no tin mester di por intrecambiá, lo bo no lo ta tin mester di por papia. Paso loke ku ta di bèrdat biba den bo kurason, esei ta loke bo ta papia, esei ta loke bo ta ekspresá, esei ta loke bo ta asta skibi. Pero loke ta biba den bo kabes, loke ta kousa e sintimentunan ku bo tin, bo a ripará ku esei si bo no ta papia ku niun hende? Einan bo sa ku bo tin ku hasi un trabou. Hasi un trabou na elevá e loke ku bo ta papia ku bo mes, komprondé loke ku bo ta papia ku bo mes, handle si tin doló, handle si tin konan ku tin ku kambia. Anto semper puntra bo mes, Kiko mi ta sintiendo? Mi por hasi algu na dje? Mi por ta kla pa asept'é i kambi'é? Anto handle esaki afe bo sistema. Esaki tabata mi konseho di kurason pa bo kurason, anto mi ke invitá bo pa next time bo tei un bia mas ku nos. Manda nos bo number riba e number seis noventa seis ocho setenta bo pregunta pa bo tambe ta parti di nos segmento di Ask Nancy. Hey, asina bo tambe por a mira kon bo ta handle ku bo maskarada i kon bo ta haña e ser auténtiko ku ta biba den bo. I ku esei mi ke invitá bo ban Dare to be Different! Dare to be different, tribi di ta diferente. Su bisa nan ta bezig ta vloei af e personal kaminda bo ta traha. Anto durante di e training mi ta bisa e muchu moe ki ta rap, e muchu moe ki nan por laga e ta traha do otro kaminda. Enkele e muchu moe ki tin asina hopi den su mars. Anto durante di su Personal coaching, mi ta papia kuné, Ronesha ki bo ke hasi, kon bo ke hasi, anto e ta bisa, ami ta pensa ku mi por traha riba mi mes. Anto kada bes ke men tokó ke bisa ta drai un ròntje bin para einan. Anto ora ku nos a sera e personal coaching di e korporashon, e mi di kuné, Ronesha, ke bo ta pensa òf pensa, anto bin su siguiente bia bisa mi den la su sekshon ki bo ta pensa di lanta bo mes empresa. Anto e di ku mi, Warda mi, warda mi, warda mi, warda mi, warda mi, warda mi. Mi nan sin ku bai, warda mi, warda mi. Mi a warda. Anto ora ku Renone a yega, el a yama Roneisha. Anto Roneisha kore bai pafó. Anto nos ta manera, okey. Kore bai pafó asin'aki. Anto el a tuma. Dos saku bin pa den bek. Mi kune anto Renone ka bin ku dos saku anto el a presenta si esaki danki pasobra atrabes di Ronesha mi tambe ta haña les na kas pasobra Ronesha ta bin komparti tur kos anto mi tambe a siña hopi kos i kambia anto mas ku tur kos nos ke gradisi ku nos punchnan ku nos mes ta traha ma keda wak e punch wak e hendenan pasobra un punch ta ta blanku un punch ta ta berde un punch ta kòrá. Anto ami gusta koló ku kos. Mi ta disi, ki bo tin? Asin'ei e ko kuminsá mi di, no, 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 pafó di loke ku e kompania a ofresé, mi di ku nan, no, nos ta hasi un par di seshon mas di coaching, ma pabia ku e kompania, mi di ku nan, nos mester topa un par di hendenan akinan. Anto asina nos a hasi Facebook, Instagram, kuminsá kompania, LinkedIn, hinka tur kos den otro. Mi di e e ambiente cultural di e punche nos tin cu haci un poco ne. Anto asina lo bira. Alegria cultural. Ay no mi. Hopi hopi exito. Mi sa ku boso a kombiná e mihó di bo, e mihó di bo, anto e mihó di loke boso tur dos por hasi. So, God bless it. Amen. Bless for that. Felisidat ta bo desishon, e ta bo responsabilidat i e tin tres nivel den kua bo por mir'é i bo por kres'é. Ban wak ku mi den nos segmento Bo Neshi, Mi Neshi. Nos ta kompartí huntu. Ban wak ku mi den nos segmento di Den Nos Neshi. Hey, great ku bo ta ku nos den nos sekshon Den Nos Neshi! Awe nos ta bai tin un patata dushi esneki pa nos parti. Mane un patata kayente, pero esaki ta un patata dushi. Den nos segmento di Den Nos Neshi, nos ta bai ta papiando e siman aki di kiko ta felisidat, tres nivel di felisidat Ku ta e promé nivel? Ku ta e nivel di plaser, e di dos nivel, e nivel di pashon, anto e di tres nivel, e nivel di propósito. Ha, papi? Yep, sí, bèrdat. Manera Nancy Norista mi kasá a bisa, tin tres nivel di felisidat. E ta eksperto riba e tres nivelnan ei. I nan ta importante den pareha tambe, den kada nèshi. Nan ta super importante. Si nos kuminsá ku e promé un, ku ta esun di plaser, e promé nivel, manera Nancy Norista a splika, ta importante pa bo tin plaser den pareha. Kiko ta plaser? Plaser ta kosnan di korto durashon, pero ku ta duna bo un sierto satisfakshon. Por ehèmpel, bo bai wak un pelíkula, bo a kome un bon saté ku batata ku bo gusta, you know, bo ta tin sèks kòrtiku. Eseinan ta kosnan ku bo por duna komo ehèmpel di plaser. P'esei ta importante pa den bo nèshi, abo ku bo pareha por tin e nivel ei di por sea kompartí ku otro e parti di plaser òf yuda otro fulfill, manera nan ta bisa na ingles, nan plaser. Pues ta importante pa bosan por ehèmpel bai movies huntu. Pa bosan bai wak un pelicula hunto. Pasobra ta importante pa bosan come un cuminda cu bo sa, hey, esta dushi of si bo sa cu bo pareha gusta un cierto cuminda cu bo ta trece p'e, anto ora e ta come e ta sintié satisfecho. Logicamente intimidad importantisimo den neshi, ta importante pa bosnan hunto tambe por riba e area ey trece placer pa bo pareha. Sigur, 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 sigur. Anto banda di e loke ku ta e placer, pasobra ta importante, hopi bia nos ta wòrdu bisa, no, pero bo mester tin placer, no mester biba den placer. Pero e ta importante pa bo por eksperensiá placer, pa bo sa kiko ta placer, anto a di einan bo ta hib'el na e siguiente nivel, ku ta e siguiente nivel di pashon. Anto importante promé kos ta pa bo ta apashoná ku e persona ku bo ta kuné. Apashoná ta nifiká ku Bo sa ku por ehèmpel e ta gusta manera ami sa di mi kasá ta gusta deporte, ta pashoná ku deporte. E sa di mi ku mi ta apashoná ku fashion. Anto huntu nos ta krea e espasio ei unda kada un di nos por biba nos pashon, pero nos ta dor di ta apashoná ku otro Nos por crea tambe e tempo di calidad unda cu mi tambe ta haña un encanto di por ta den mundo di deporte y e ta haña un encanto di ta den mundo di fashion. Anto asina bo ta crea como pareha espacio unda bo pasion tin espacio pa bo por eherce individualmente pero tambe en pareha por bibele. Si, si mi por confesa na boso, laga mi confesa na boso. Mi casá ta apashoná ku fashion. E dama aki impreshonante. Esei a krese ka ami. E ta siendo red. P'esei boso ta mir'é semper up and top, semper bunita. Ki ta pasa? Esei a krese ka mi tambe un interes grandi den fashion. Pues ki nos ta hasi? Ora ta bai shop mi ta bai kuné. Anto ora mi ta kumpra loke ta match kuné. Pa nos bisti mesun kos, mesun kos mi por konfesá na bosan ku dia mi kasá konosé mi ta un bòt rikolonia ta tene mi Pero kashi. ta yen confession so e. Awe mi tin asina tantu pasobra e dama aki ta un eksperto den kolonia tambe. Pues tin diferente kos ku bo por hasi huntu komo pareha si ta djis pa konfesá bo, pa asina den e nèshi ei bo por haña mas i mas interes pa otro i abo por yuda otro fulfil pa asina bosan por yega na e nivel di propósito kaminda Kaminda felisidat ta nifiká algu no solamente pa bo pero ta nifiká algu pa un hende òf un propósito ageno di bo. A mami? Exacto. Anto bo sa ki ta great papa n'e momento ku bo por biba den placer, bo por ehercé tambe bo pasion. N'e momento bo a crea e espacio pa bo tin e paz interno, e loke ku ta e felicidad e a corto y mediano plazo, pa e ora a largo plazo bo por haci manera bo a bisa Ku propósito e loke ku bo yamado ta, e loke ku bo marka ta ku bo ke laga i e loke ku e legado di bo bida ta, ku ta nifiká ku bo ta hasi algu ku propósito, bo ta biba bo bida kada dia ku propósito sirbiendo bo mes plaser, pashon i tambe E mihó propósito ku ta nifiká ku bo por nifiká algu pa otro tambe i ta loke ku ta konektá bo ku Papa Dios, ku nos ta kere aden, ku ta unda ku e source ta denter di kua bo propósito, loke bo a bin pa hasi, ta wòrdu ehersé. Sí, Ha, Papa? sí, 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 mi por duna bo un ehèmpel konkreto pa nos bai serando. Mi i mi kasá nos tur dos tin un propósito, nos sa di yuda e otro ta mihó. Anto mi kasá tine nan enteramente un otro nivel. P'esei awor aki bo ta wak nos den kamera, den e segmento aki. Pero si bo ripará, mi kasá tin manera un kuater otro segmento den e programa. I no ta esun aki so, e tin diferente otro área kaminda ku e ta duna workshops den empresanan, na skolnan, pasobra e tin komo propósito pa hasi e otro felis. P'esei e ta un happiness coach. P'esei ta por duna bo un ehèmpel ku pafó di den nèshi e ta importante pa ami por Yuda pa e por fulfil e propósito ei pa ku otro. Esei ta pa bo un ehèmpel kiko ta ora ku bo tin plaser, ta abo òf abo ku bo pareha, pashon, bo tin pashon pa otro. Esei ta laga bo krea interes den loke kada un ta hasi, pero ora bo yega na propósito ya e ta elevá na un nivel ku ta mas grandi ku bo mes, anto bo ta wòrdu, Dios ta usa bo pa krea e propósito. Pues aki mi kier a bisa e un rato, pasobra bo a bisa masha bunito mes ku bo ta Dios ta usa bo, anto eigenlijk bo tin ku wak e neshi manera e tera fertil denter di kua bo ta drecha e tera pa otro su simia di grandesa por haña espasio pa blossom. Anto e kos ei ta hopi importante, nos ta papia semper ta kon importante ta pa den pareha bo por komprondé e otro su propósito, unda e otro su punto di felisidat i pas ta, anto pa bo por kontribuí na esei, no pa bo rob'é, sino pa bo por juist kontribuí na dje. Korekto, eksaktamente. I si bo ta sinta awor aki bisa, Mambu, ami e pareha mi dia mi no tin niun pashon ni nada p'e. Buska yudansa. Nancy Norista, por ehèmpel, ta un happiness coach, anto e ta siña bo kon atraves di plaser, pasobra bo ta kuminsá Yuda otro ku e plaser pasobra nan ta nivelnan. Anto lógikamente poko poko bo ta haña e pashon bèk pa otro, anto di e pashon pa otro ei bo san por yega na e propósito. Pues nos a kompartí ku bo atrobe e siman aki den e segmento aki di Nos Nèshi pa Bo Nèshi i nos ke invitá bo pa otro siman bo join nos di nobo den otro segmento di Den Nos Nèshi! Yes, i asina ki nos a yega na e final di nos programa Wentitud. Promé ku mi bai, mi ke pidi bo pone un smile riba bo kara. Asina, asina dushi ta ora bo bo pone un smile riba bo kara, anto di gratitut pensa pa bo mes algu ku bo ta agradesido p'e. Den bida, hopi kos por ta pasando, hopi kos por ta rondó di bo, por ta no ta kosnan ku bo ta gusta, pero semper ta agradesido pa loke bo tin, ta agradesido pa loke ta pasando i mas ku tur kos, Ta agradecido pa e bunita cosnan cu Papa Dios a regala bo. Ke me mi ke laga bo cu un smile riba bo cara, anto mi sa cu otro siman bo ta bay tey hunto cu nos. Corda, tur djaweps atardi seis or nos ta ripiti e programa aki y djadomingo anochi ocho or tambe. Ke mendi bo por semper bay bek y wak un parti mas di loke bo a gusta y mi ke invita bo pa bo follow nos, pa bo like y pa bo share Tur loke bo ta mira riba nos redesnan sosial, YouTube channel, nos Wentitud channel, Instagram Wentitud Official y nos Facebook Wentitud tambe. Ke mendi nos redesnan sosial estei pa abo, pa durante siman bo eleva bo vibra positivo. Y cu un gratitud grandisimo di curason mi ke bisa abo cu semper tei cu nos, cu ta follow nos, danki. Y tambe mi ke gradici nos partnersnan, 5999 Cargo y tambe All In Security pa e confiansa den nos. Anto tur cu a haci e programa aki posibel, mi ke bisa danki pasobra Dios boso ta kere den nos, awe nos por ta ta te caminda bo ta. Anto cu esaki mi ke laga bo mane un ganador sinta den stoel cu bo ta y mi ke bisa bo lanta para pasobra bida eyfo tin yen pa abo ke ingrediente dushi di bo duna. Ke men ban wak cumi nos Wentitude Vibe! Masha dia demoño un ta mahos, e ta bin nèchi bistí, perfumá, anto e ta papia bo lenguahe. Ha! Ki mi ke men ke esaki? Demoño no ta bin pa destruí, pa mata, pa hòrta. Wak awo. Kosnan ku di bèrdat importante pa bo, e ta hòrta nan. E ta hòrta kita bo soño. Si bo buska, buska kon pa buska unda e soño ei ta, e ta mat'é fo'i bo. Anto si e mira ku akaso ainda tin un lus, tin un kaminda ku bo ta kere ainda, e ta destruí esaki tambe. Esei ta loke ta pasa ora di bèrdat bo ta un hende yamá i bo ke logra éksito den bo bida. P'esei awe mi ke bisa bo, wak ken tin hendenan rondó ku bo stima, protegé nan ku bo aktosnan, ku bo pensamentunan. Wak kiko di bèrdat bo ke logra, wak kiko ta bo soñonan, protegé esakinan i tin e disernimentu di wak den bo, den bo interior, kiko ta e bos interno, kiko e ta bisando bo. Si un hende ta papia algu ku bo, e ta proponé bo algu, anto e loke ku e ta proponé bo no a por mira lus di dia, e loke ku ta proponé bo e por grit'é aifó, anto e no ke pa abo tampoko eksponé papia ku niun hende, kana leu. Ke men di, Desde awo en adelante, skucha ki den nan, elevá bo mes, ta positivo, anto ban biba huntu manera un ganadó! Ta bai mira kon atraves di empresaria, alegria kultural a a kon nos a yega na pone nan kultural, kon nos tur por hasi algu na esaki i kon el a.